Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 9 April 2024, lachiwiri la mulungu wachiwiri mu nyengo ino ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 4 kuyambira ndime ya 32 kulekeza 37. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Fatima Nkunika kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Yohane Woyera, mutu wa 3 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Gulu lonse lokhulupirira linali la mtima umodzi ndi la maganizo amodzi. Panalibe munthu amene ankati, zimene ndili nazo nzangazanga, koma aliyense ankapereka zake zonse kuti zikhale za onse. Atumwi ankachita umboni ndi mphamvu yayikulu kuti Ambuye Yesu adaukadi kwa akufa, ndipo onse Mulungu ankawakomera mtima kwambiri. Panalibe munthu wosowa kanthu pakati pawo, chifukwa onse amene anali ndi minda kapena nyumba ankazigulitsa namabwera ndi ndalama zake kudzazipereka kwa atumwi. Ndipo ndalamazo ankagawira munthu aliyense malinga ndi kusowa kwake. Panali munthu wina dzina lake Yosefe, wa fuko la Levi, mbadwa ya ku Kipro, amene atumwi adamutcha Barnabasi, ndiye kuti olimbisa mtima. Nayenso adagulitsa munda wake nabwera ndi ndalama zake kudzazipereka kwa atumwi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu wa uthenga wabwino monga momwe adalembera Yohane Woyera. Yohane, mutu wa 3 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 15. Yesu adamuwuza Nikodemo kuti, usadabwe mmene ndakuwuza kuti muyenera kubadwanso. Mphepo imawombera komwe ifuna, ndipo umamva kuwomba kwake, koma sudziwa komwe yachokera kapena komwe ikupita. Nchimozimozi munthu aliyense amene amabadwa mwa Mzimu Woyera. Nikodemo adamfunsa kuti, zimenezi zingachitike bwanji? Yesu adati, kodi iwe sindiwe mphunzitsi wodziwika pakati pa Israeli? Nanga sukumvetsa bwanji zimenezi? Ndithu ndikunenetsa
kuti timalankhula zimene tikuzidziwa ndipo timachitira umboni zimene tidaziona, koma inu simukukhulupirira mawu athuwa. Ngati simukhulupirira pamene ndikukuwuzani zapansi pano, nanga muzakhulupirira bwanji ndikazakuwuzani zakumwamba? Palibe munthu amene adakwera kupita kumwamba, koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kuzapachikidwa, kuti aliyense wokhulupirira akhale ndi moyo wosatha mwa iye. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mmawa athu alero tikuona chithunzithunzi cha Khristu oyamba. Akuti iwowo anali ndithu a mtima umodzi ndi maganizo amodzi. Umodzi kwa iwo unali ndithu chaulere, komanso unkaoneka pakati pawo. Ndipo ndiye tikuphunzira kuti anthu ankatembenuka chifukwa choona mmene iwowo ankakhalira. Taonani mmene akukhalira anthu awa, taonani mmene akukonderana, taonani ndi amaganizo amodzi. Ngakhale anali anthu ochuluka kuti anthu ankatembenuka mtima, ndi mwina ma thousands and thousands of people kumatembenuka mtima, anthu ambirimbiri kumatembenuka mtima, koma anthu amaona kuti anthuwa ndi amodzi. Ngakhale adali anthu mwina osiyana, kusiyana mapezedwe, ena opeza bwino, ena osapeza bwino, koma taonani anthuwa ndi amodzi, a mtima umodzi, amaganizo amodzi. Ngakhale mwina anali anthu osiyana zaka, ena akulu, ena achichepere, koma anali amodzi, a mtima umodzi. Ndipo umodzi inali mphatso imene imatisonyeza za mpingo woyamba. Ndithu izizi tikuziona. Taonani mmene akukonderana, taonani mmene akuchitira ntchito limodzi, taonani akudzipereka, akugulisa zinthu zawo, ndipo ndalama kuzipereka ndithu kwa atumwi kuti ayi zithandizire aliyense, zitithandize tonsefe. Ichi ndi chimwemwe cha mpingo. Umodzi ndi mphatso ya mpingo. Umodzi ndi chimwemwe cha mpingo. Umodzi umaonesa chikondi chimene tili nacho mu mpingo. Ndipo umodzi umaonesa ndithu kuti awadi ndi akhristu. Amene ali akhristu ayenera kukhala mtima umodzi. Amene asatira Yesu tikumbukira bwino lomwe pa ubatizo wathu ndi pamene timavala zina la Mkhristu, zina la Christ. We share and we become one with Christ through the sacrament of baptism. Kuzera mu ubatizo timalandira ndithu zaulere zokhala ana a Mulungu. Timasanduka kukhala amodzi, kubadwa mwatsopano, kutenga ndithu moyo watsopano mwa Mzimu Woyera. Ubatizo ndithu umatisandusa ife anthu oyera mtima. We become Christians after the name of Christ, and we are one with Him, with purity of heart. Mtima wabwino, mtima wokondweseka kuchita zinthu zabwino. Choncho ife timapempheka nthawi zonse, kuzera mu ubatizo wathu, kuzera mu chikhristu chathu, kuzera mu mpingo wathu. Tikhale anthu a mtima umodzi, tikhale anthu othandizana, tikhale anthu olimbikisana. Akhristu ndi anthu amene
athandizana pochita zinthu zabwino, alimbikisana pochita zinthu zabwino, kukumbusana nthawi zonse. Amuna anga, ndimakukondani, ineyo mwandibweretsa kumpingo, mwandithandiza kuziwa Yesu Khristu, musabwerere mbuyo. Ndasanduka Mkhristu chifukwa cha inu. Mwandithandiza kukhala ndi ulemu, kupereka nsembe, kupita kutchalichi, kuwerenga mawu a Mulungu. Mwandithandiza ndinu, musabwerere mbuyo. Mkazi wanga, tiye tilimbikire za Mulungu, kuthandizana pochita zabwino, kulimbikira mu Chikhristu, mu chikhulupiriro, kuyikapo mtima pakuchita zabwino, kukhululuka. Zonsezi zimaonesa, ndi mphaso, ndi zimene zimaonesa kuti ife tili mwa Khristu. Kumbukirani kuti mphepo simmayiona, koma mmangoona kuti mmene ikubwerera, ikupita uku. Taona ni mitengo yonse ikugonera mbali imodzi. Ndiye kuti ikuchoka uku, ikupita, timaona zosatira. The results. So the results of being in the Holy Spirit, being with one in Christ, are forgiveness, love, unity, faith. Zonsezo zimene timalandira, zimene timazionesa, mphaso za Mzimu Woyera, mphaso za Mzimu Woyera amene akugwira ntchito mwa ife, kukhala anthu a mtima umodzi, wochitirana zabwino. Zonsezo zimaonesa kuti ifeyo ndithu tikumtumikira Mulungu, tili pamodzi naye, tikugwira ntchito yake, ndiyeyo akutisogolera, ndiyeyo akutisuntha. Don't take it for granted kuti pochita zabwino, popereka ndithu, kuthandiza anthu ovutika, kovwira anthu pakavu, kuchitira uwemi munyithu, kugowokera munyithu, izi ni ntchito za Mzimu Mtume wagwira ntchito mkati mwithu. Lekani kuvitora kuti nkharuso ni kachitiro kithu chara. Nyengo zonse tipanikizge kuti chiuta wakugwira mwa ise, ndipo vipambi vyake, vipaso vyake tikuviona pakuchitira uwemi vanyithu. Zaninge Mzimu Mtume, bwerani Mzimu Woyera, mukhale nafe, mutithandize, muyende nafe, ndipo tithe kukutumikirani nthawi zonse. Pamene tikuchita chaka ndithu kukondwerera nthawi ya kuuka kwa Yesu Khristu, ife tithandize anzathu amene adakali ndithu mu mdima, amene ndithu mwa iwo adakaona abe mdima, kuwala kumene ife takuona sakukuona. Tiathandize aone kuwala kwa Ambuye athu, atithandize tonsefe kukhala anthu a mtima umodzi. Zambiri zitha kutheka pamene tikhala a mtima umodzi, titha kusintha umoyo wa anthu, kusintha miyoyo ya anzathu, kusintha machitidwe a anzathu. Mzimu Woyera adakagwirabe ntchito mwa ife, amagwira ntchito mwa ife. Tiyeni tivomere osakana zabwino zimene Mulungu akuyika pa ife, nkati mwa ife, kuti timtumikire. Amen.